Sest tulnud ka lõid maada, sa selle asja sinna ja siis nad tulid ja nüüd ma võin teile anda tehnoloogia, sest nemad hoiavad asja kontrolli ja seda teevad iga üks. Mis sa arvad, mis see, kes siin maada sa lõid, inimesed ise hakkasid kaklema oma vahel või? Ah, räägi midagi. Ma olen sulle veel 9 euro ja räägi veel täna räägi. Võtta nüüd reaalselt, et arvad, inimesed hakkasid... Tulnuk! Jumal hoiaks, kas sa arvad, et seal ei olnud tulnud lugusi nii palju lugeda, mida nad näinud ja mida nad teinud on Hitleri ajal juba. Kes need lendavad taldrikud tootma hakkas sul seal, kui mitte Hitler esimesena? Tšehid. Võibolla olid tšehid, kes esimesed lendavad taldrikud tegid, jah? Või, sakslased oli tšehid, kuna nii see oli asu mõelis, sakslased. Need hakkasid seal neid taldrikud ehitma, neid ei tulkis hästi lõlda. Aga ei ole siis. Pirukeid ei ole siis rohkem. Ei kus pidada. Olas ole, ega ma ei tea. Ma panen suhkrukkad. Las ta olla. Suhkrukkad. Või. Ei siis seal ei ole kipidumus. Ootan, ma ei kuule. Või siis Kui peaks kuidagi aisu tunda olla, me saan teada, ma praegu panen, mis ma praegu... Ei, minu, see ei või. Ah, no, mis käib ikka siin? Olga oli, täna oli, seal oli. Kõik need kokad olid haiged ja ära läinud. Olga pidi kokku. Ja tegi süüa üksindel. Ja, kompi. Tema töötab kum. See on Raune Putin ja tööd, see on nii naljakas. Igal inimesel on oma arvumine. Nandis palgand ühe. Noh, ei tea, tema on seal kindlad, nagu see on ju ei ole üldse küsimust. No, nüüksed slooganid, kõigi vastu, üks kõik, kelle poolt, aga mitte Putin. Nüüksed arulagedaid, kui slooganid jütte üks inimene, kes reaalselt tarka tahab teha. No. Subsaktiivsus, see viskas sellele korrandi vett nägu. Subsaktiivsus, te kandideerid ka presidendi.
Mõistlik, noh, viisakas. Aga tegelikult mulle ta meeldis, kui mul oleks jälle õigus minema. Sa annasid talle hääle või? Jema, ta on Euroopa liigi ja on jõudnud. No oli enne. Hoopis teisid moodi ja näge, noh. Putiniga sellega on tegu kuradi saar või ürst või... No jah, aga kindel värk vähemalt, aga teised on ju, teised on virtuaalsed, aga nemad ei ole päris kandidaadid. See on paljud, keegi peab kandidaat ka olema. Muidu jääb totter välja küll üksilt kandideerida. Aga neid enamasti näidatakse ainult neid. Praegult juba, noh, ma siin... No aga näidatakse enamasti ainult neid, mitte aga teist poolt ei näidata. Näidatakse neid, kes on Putini jaoks võetud, see on meeste naist. Aga unustavad millegi pärast rääkida. Muudest põhises jõududest. Sõidan palve laeva ja kohe sai kurad sõu. Kui igasuguse läks sinna selle kuradi vee all, igisuguse leidis niukse kuradi. Jumala hoiaks, ta ei saa aru, ta tegi külma ja see... Ei, noh, see on jumala. See on jumala. Aga Putin läks alle, kohe leidis mingi vene kuradi igasuguse kuradi... See viskas sellele, kuradi jurat oli vähtne, et kui oli nii. Ma olen ikka paremad naist Venemal, kes oliks. Ei, keegi peab olema. Muidu kui põlegi kedagi, siis põlegi kedagi oli, siis ta ei saa nagu nii, et ta saab ääni küll. Nagu nii kus. See ammu ju rõnnes läinud, kui see on jälle uus kuradis. Need on hääle ära korrejad, teistelt, et üldse ei tähelepanu ei saaks pöörata teistele olemasolusse. Ei, need on... Ei, noh, seda nagu nii, aga need on hääle ära korrejad nendelt, teistelt reaalselt, et... Aga no, maailma peab näitama demokraatikult. See Sobchaki tüdruk kandideeris, aga kaotis, noh, 85 äälega või noh. Noh, noh, noh. Siis on tähendis, Venemaa on demokraatik riik. Seda tuleb näida. Aga miks peaks Venemaa tahtma olla demokraatik, mis on debiilikud peast? Kõik teavad, et see nii ei ole, aga ta näitab, et ootelt valimisi tuli. Ja no Venema peab aitama, nad peavad sellest demokraatia jurast lahti saama, see on kogustab rea. Nüüd kus lollustega peab tegelema rea. Nii vaja vaadud, nii valli. See ei ole nii valli.